Paz, shalom, ba ita hotu. Ha'u haksolok tebes hodi ko'alia ho imi iha momentu ida-ne'e, momentu ne'ebé ke furak tebetebes ba ita hotu, ne'ebé iha mundu tomak selebra ou komemora Semana Santa. I ita nu'udar kristaun, ita mós kontente hodi selebra Semana Santa. Mezmu ho situasaun ida hanesan ne'e, katak ita sei iha karantina, maibé ita agradese ba Na'i Maromak. Tanba buat hotu iha Na'i Maromak ninia liman, iha Na'i Maromak ninia kontrole. Ha'u hakarak fó benvindu ba kristaun sira hotu, ba sira ne'ebé ke sei mai, ba sira ne'ebé ke orsida sei share ida-ne'e. Ami agora halo transmisaun direta liuhusi ha'u-nia Facebook, i depois mós liuhusi Komunidade Cristã Agape Facebook iha ne'ebá. Benvindu, Maromak fó bensaun. Iha semana ida-ne'e nia laran, ita hotu hatene tiha ona katak ita, wainhira ita tama iha Semana Santa, ita sempre estuda ou ita buka iha koñesimentu kona-ba semana saida maka akontese iha tempu uluk ne'ebá. Entaun, molok hodi ha'u halo orasaun, molok hodi ita hahú, ha'u hakarak halo orasaun hamutuk ho imi iha momentu ida-ne'e. Mai ita halo orasaun. Maromak, Maromak ne'ebé ke poderozu, obrigadu, Señór, ba loron ohin ne'ebé Ita-Boot fó mai ami, Na'i Maromak, iha loron espesiál, ami tama iha Semana Santa, tanba Ita-Boot nia grasa. Obrigadu, Maromak, abensoa ema ne'ebé ke haree ha'u, no rona ha'u liuhusi pájina Facebook, Señór, igreja nian, i no mós ha'u-nian. Maromak, abensoa sira, hodi Jesus nia naran. Amen. Amen. Iha Semana Santa ida-ne'e, ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba saida maka akontese iha tempu Jesus Kristu nian, komesa husi loron segunda-feira to'o loron kinta-feira. Dala ruma kristaun sira hanoin komemora loron feriadu Semana Santa, maibé ladún hatene saida maka akontese iha loron segunda, tersa, kuarta, kinta, sesta, Semana Santa ida-ne'e. Entaun, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, kona-ba Semana Santa, to'o loron ohin, to'o loron kinta-feira. Iha Na'i Maromak nia liafuan, Mateus kapítulu 21, versíkulu 10, versíkulu 1 to'o 11, konta istória kona-ba Domingo de Ramos. Ida-ne'e monu iha loron domingu, ou loron domingu. Domingo de Ramos hatudu katak wainhira Jesus atu tama iha Jerusalém, povu iha sidade Jerusalém ne'ebá, sira simu Jesus ho ramos, sira simu Jesus ho kontente, sira simu Jesus ho haksolok, sira fó benvindu ba Na'i Jesus. Buat ne'e, buat sira-ne'e akontese iha loron domingu. Ba kristaun sira ne'ebé ke foin tama, ha'u só hakarak repete fila fali katak ita iha ona iha Semana Santa. Entaun, ha'u hakarak ko'alia uitoan iha minutu balu nia laran kona-ba saida maka akontese durante Semana Santa ne'e nia laran, ou durante Semana Santa, saida maka akontese ho Jesus iha tempu uluk ne'ebá. Ha'u foin ko'alia ba ema ne'ebé ke rona ha'u, asiste ha'u liuhusi internet, maka pájina, ha'u-nia pájina Facebook, no mós pájina iha Cristã Agape ne'ebá, diretu, ami halo transmisaun diretu dala rua. Ha'u hatete ona ba sira katak domingu Jesus tama iha Jerusalém, Mateus kapítulu 21, versíkulu 1 to'o versíkulu 11, ne'ebé Jesus tama iha Jerusalém ho kuda burru, imi hotu hatene ona kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé povu iha ne'ebá, povu Israel sira-nian, sira simu Jesus ho kontente, ho haksolok. I ema barak sira foti ramos, sira foti ramos hodi hakilar Osana, Osana, hodi fó benvindu ba Na'i Jesus. Tanba sira fiar katak sira-nia liurai atu ukun sira-nia rai iha tempu ne'ebá, iha ona ne'ebá. Maibé Jesus depois esplika ba sira katak Jesus ninia ukun la'ós ba mundu ida-ne'e. Jesus ninia ukun maka iha reinu lalehan ninian. Entaun, wainhira Jesus to'o iha ne'ebá, sira hotu fó benvindu, sira hotu kontente, sira hotu haksolok, sira hotu selebra hamutuk benvindu ba Na'i Jesus iha tempu ne'ebá. Depois mós, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia nafatin iha Mateus kapítulu 21, versíkulu 12 to'o 16, ko'alia kona-ba Jesus tama iha uma-kreda. Iha loron segunda-feira, wainhira Jesus bá iha ne'ebá hodi halo orasaun, Bíblia dehan katak iha negosiante sira iha ne'ebá. I sira hanesan sira business iha ne'ebá. Entaun Jesus bá iha ne'ebá, Jesus duni sai sira, i Jesus dehan ha'u-nia uma tenke sai uma orasaun ninian. Ida-ne'e akontese iha loron segunda-feira. Iha loron tersa-feira, liu tiha iha loron seluk, Jesus bá to'o iha ne'ebá, i nafatin iha uma-kreda ne'ebá, só ke Jesus haree katak sira la iha ona, eskola, ema ne'ebé ke fa'an, ke fila liman, business sira la iha ona, i Jesus bá iha ne'ebá hodi hanorin Maromak ninia fuan ba sira. Maibé mós iha ne'ebá, iha mós farizeu sira. Sira buka meius hodi oinsá hodi kaer Jesus. Sira buka meius oinsá hodi oho Jesus. Sira komesa halo estratéjia hodi oho Jesus. Iha loron kuarta-feira, Bíblia ne'e, Maromak nia liafuan ko'alia iha Mateus kapítulu 26, sira komesa halo planus, ne'e monu iha loron kuarta-feira. Sira iha planus hodi oho Jesus, hodi kaer Jesus, hodi oho Jesus. Bíblia mós ko'alia kona-ba, ida-ne'e akontese iha loron kuarta-feira. Bíblia mós ko'alia kona-ba feto ida. Feto ida ne'ebé iha botir ida, mina-morin ida, i fakar iha Jesus ninia ulun. Judas ne'ebá, i Judas dehan: Tanbasá fakar mina-morin ida-ne'e, mina-morin ida-ne'e karu loos. Jesus koñese ou hatene Judas ne'ebá ninia fuan. Maibé mós Bíblia ko'alia katak saserdote sira, sira buka meius hodi oinsá kaer Jesus. I Bíblia dehan, Judas halo akordu ida hodi kaer Jesus, ou hodi trai Jesus. Entaun, ita haree katak sistema ida-ne'e, ou komesa domingu to'o loron kuarta-feira, sira komesa iha estratéjia husi kotuk hodi oinsá kaer Jesus, hodi oinsá oho Jesus. To'o Judas hasoru saserdote sira, hodi sira halo akordu, i Judas iha tujuan hodi trai Jesus, tanba Judas ninia fuan ambisi, nia hakarak osan de'it. Iha loron kinta-feira, ida-ne'e furak tebetebes, loron kinta-feira, iha tempu ne'ebá hanesan mós ohin, ohin loron kinta-feira, ne'ebé ema hotu iha uma laran, ne'ebé ema hotu hamutuk ho família, han hamutuk, partisipa. Iha tempu ne'ebá, Jesus nia fó hanorin ba dixípulu sira hodi halo Santa Ceia, hodi halo komuñaun. Ne'e mak iha Igreja Katólika, iha Igreja Kristã, Igreja Protestante, ema hotu-hotu selebra Santa Ceia, komuñaun, komunga. Ema hotu selebra Kristu ninia isin, Kristu ninia raan. Jesus hanorin ida-ne'e iha Mateus kapítulu 26, hanorin dixípulu sira hodi selebra Santa Ceia. Ne'e mak importante, kristaun sira hotu-hotu. Ema hotu-hotu ne'ebé fiar iha Jesus, importante hodi partisipa iha Santa Ceia. Importante hodi komunga. Wainhira ita partisipa iha komunga, wainhira ita partisipa iha Santa Ceia, hatudu katak ita iha ligasaun ho ita-nia Na'i Jesus. Hatudu katak ita fiar iha ninia sakrifísiu. Hatudu mós maka ita iha ligasaun ho ita-nia maluk sira, ho ita-nia ema ne'ebé besik ita, tanba hanesan ita haree, Maromak uluk nia halo mandamentu sira, Jesus dehan, hadomi Na'i Maromak liu buat hotu-hotu, liu sasán hotu-hotu, maibé mós hadomi ita-nia maluk. Entaun, importante ita partisipa iha Santa Ceia. I Jesus hanorin iha Santa Ceia iha tempu ne'ebá. Jesus hanorin, só ke molok hodi halo Santa Ceia, Jesus hanorin dixípulu sira hodi fase liman, hodi fase ain, deskulpa, hodi fase sira-nia ain. Jesus molok hodi lori sira hodi tun iha selebra Santa Ceia ne'ebá, Jesus bolu dixípulu sira i Jesus komesa fase sira-nia ain. Dixípulu sira hotu preokupa, tanbasá fase ha'u-nia ain ne'e, ha'u-nia ain ne'e? I Jesus hakarak hatudu ba sira haraik an, umildade. Jesus hakarak hanorin ba sira katak Jesus mai hodi serve. Entaun, dala ruma ema hanoin ha'u maka ema boot, Afinál, ita la'ós ema boot. Afinál, ita hotu hatene katak Na'i Jesus maka kontrola ita-nia moris. Entaun, Jesus selebra Santa Ceia. Jesus foti paun iha ne'ebá, Jesus foti sumu uvas iha ne'ebá, Jesus dehan ne'e ha'u-nia isin, ida-ne'e simboliza mós ha'u-nia raan. I Jesus dehan ida-ne'e, i wainhira imi han, imi sei hanoin ha'u. Wainhira imi hemu sumu uvas ida-ne'e, ne'ebé simboliza ha'u-nia raan, imi mós sei hanoin ha'u. Depois que atu remata Santa Ceia ne'ebá, Jesus komesa fó sai ninia planus, ou Jesus komesa konsola dixípulu sira katak, ha'u-nia loron besik ona, ha'u-nia loron besik ona, ha'u besik atu sai husi mundu ida-ne'e. Ha'u besik hodi halo sakrifísiu hodi salva mundu ida-ne'e. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak wainhira Jesus remata Santa Ceia, Jesus kanta hananu ida ho dixípulu sira, i Jesus bá foho ne'ebá naran Getsémani. Buat hotu sira-ne'e akontese iha loron kinta-feira. Wainhira Jesus bá to'o iha foho ne'ebá, iha jardín Getsémani ne'ebá, hamutuk ho dixípulu sira. Bíblia dehan dixípulu sira balu tuur ou hela iha foho ninia ain ne'ebá, i balu sai ho Jesus. Bá to'o iha foho besik ne'ebá. I depois Jesus mós bá buka fatin ida partikulár, Jesus komesa halo orasaun. Tanba Jesus hatene todan boot atu mai. Todan boot atu hasoru Jesus. Tanba iha momentu ne'ebá Jesus atu halo sakrifísiu tanba ha'u-nia sala, tanba ita-nia sala. Depois, Jesus remata, nia mós atu prepara an. Wainhira Jesus tun husi foho ne'ebá, derrepente Bíblia dehan katak Judas Iscariotes mai hasoru Jesus. I nia haree Jesus. I wainhira nia haree Jesus, soldadu sira bá kaer Jesus. Soldadu sira bá ho baku Jesus. Soldadu sira bá iha ne'ebá ho tuju an, hodi Jesus labele halai. I Pedro ho dixípulu sira, sira preokupa barak. Pedro foti katana ou espada, to'o tau soldadu ida ninia tilun. I Jesus dehan lae, keta halo hanesan ne'e, ha'u lakohi haree raan fakar iha ne'e. Jesus halo milagre kedas iha ne'ebá. I depois soldadu sira mós barak. I Bíblia dehan, dixípulu sira hotu halai. Jesus mesak de'it iha ne'ebá. Depois soldadu sira ho saserdote sira, sira komesa halo interrogatóriu. Sira komesa interroga Jesus. Sira komesa halo buka meius, maneiras hodi haree iha Jesus ninia sala iha ne'ebé. Ho nune'e, maun-alin doben sira, wainhira ita tama iha loron kinta-feira, ita hanoin Jesus ninia istória, Jesus ninia sakrifísiu. Wainhira ita tama iha Semana Santa, liuliu tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e, mai ita dehan katak diferente liu. Kristaun barak ou ema barak la konsege bá igreja tanba situasaun. La'ós de'it iha Timor, iha mundu tomak. Só ke buat ne'ebé ha'u hakarak uza liafuan ida, buat ne'ebé ke furak, tanba ita selebra Páskua hamutuk ho ita-nia família iha uma laran. Hamutuk ho nia feen, hamutuk ho nia la'en, hamutuk ho nia oan sira, hamutuk ho nia pai, hamutuk ho nia mãe. Ita selebra Kristu ninia sakrifísiu iha uma laran. I ha'u hakarak enkoraja pai, mãe sira hodi lee istória kona-ba Jesus ninia sakrifísiu. Wainhira sira iha loron kinta-feira sira lori Jesus ba saserdote sira ne'ebá hodi halo interrogatóriu. Bíblia dehan katak atu tama iha loron sesta-feira, sira atu buka meius hodi hedi Jesus iha krús. Domingu agora, domingu dadeer-saan, ha'u sei halo transmisaun direta iha ami-nia fatin ne'ebá, ha'u sei ko'alia kona-ba Páskua. Jesus maka ita-nia Páskua. Entaun, ha'u hakarak iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak enkoraja ita hotu hodi hamutuk ho ita-nia família, foti ita-nia Bíblia. Ah, pastór, ha'u la iha Bíblia. Com certeza ita-nia telefone iha Maromak nia liafuan iha ne'ebá, dijitál. Entaun, ita bele lee Maromak nia liafuan ba ita-nia oan sira. Kanta ho ita-nia oan sira. Kanta ho ita-nia família. Selebra Páskua ho sira. Ha'u halo orasaun para kada ema ida ne'ebé asiste ha'u.